Nasıl değerlendirdiniz, nasıl buldunuz? Önce duygularınızı almak istiyorum. Çok güzeldi. İlk defa böyle bir etkinliğe katılıyoruz. Havanın da çok güneşli olmaması, biraz serin olması bayağı terletti bizi. Çok beğendik. Harika. Pisti beğendiniz o zaman. Çok beğendik. Süper. Terledik biraz daha. Terledik, evet. Harika. Peki bundan sonraki haftalarda biz hemen hemen her hafta ya bisiklet etkinliği ya yürüyüş etkinliği yapıyoruz. Talep ediyoruz. O zaman her daim bekliyoruz. Her daim geliyoruz. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Biz yılda bir kere olduğunu düşünüyorduk böyle bir şeyin. Haftada bir kere yapılıyor olması ve yapılacak olması bize çok güzel.